Қатын қызға йома намазында қатнашу фарыз түгел, ләкин әгәр қатнаша савап булалыр ул, дип һорағандар. Кардәшләр, беренсеннән әгәр қатын теге я был сәбәптән ана шул йома намазына барырга теләй икән. Әйтәйек, ана шул яшәгән урында бик яхшы мәсҗид бар, имам матур итеп һөйләй, дөрес нәмәләр аңлата, һәм ана шул хутбаны тыңлагандан һуң қатын үзенең иманының артқанын һиҙә, белемен арттыруга мохтаж. Әгәр шундый сәбәп бар икән, катынды туктатырга ярамай. Сөнки хәдистә әйтелгән: "Ла тамнау има Аллаһи масаҗидаллаһ". Алла Тәгаләнең катын кулдарына мәсҗидкә барырга камасауламагыз, туктатмагыз дигән мәгънәлә инде. Шундый хәл була ала, ысынлап та. Катындарга, мәсәлән, йома хутбаһыннан һуң яхшырак булып кала, имандары арта. Мана шул осракта, әлбиттә, барырга теләһә барһын. Ләкин нәҡ катын өсөн мәсҗид менән өйҙө сағыштырһаҡ, катындарга өйҙәге намаҙ яҡшыраҡ. Сөнки хәдистә әйтелгән: "Хайру масаҗидин нисаи ҡаъру буютиһинна". Катындарҙың иң яҡшы мәсҗидтәре өйҙәренең төбө, теге төпкөл яғы тигән мәғәнәлә инде. Кыҫҡаһы, мына ирҙәр өсөн мәсҗид һәм йәмәғәтте уларҙың өйө менән сағыштырғанда, әлбиттә, ирҙәргә мәсҗидкә, йәмәғәткә бару күпкә яҡшыраҡ. Ҡатындар өсөн киреһенсә, уларҙың өйҙә ҡылынған намаҙҙары мәсҗидтә ҡылынған намаҙҙарынан өҫтөн.